Mark chapter 4, verse 24. He went on to say to them, "Pay attention to what you are hearing. You will be evaluated by the same standard with which you do your evaluating, and still more will be given to you." Etu laga vachan te koi dia ase, sab te ami khan nasabo, hoile bi first etu laga particularly etu laga passage, etu laga phrase, "Pay attention to what you are hearing" te ami khan etu main olop sabo mon ase de. Yate vachan te likhi dia toh, ami khan la Prabhu Jisu Krista para koi ase, apni ki hunia ase, hushiar kuri lobi koise de. Kile manu khan hushiar hua nai koile mane etu pra ami khan ke harai dibole laga hobo pare. Ama khan ke dokai dibole laga hobo pare. Ama khan karne bia bi hobo pare. Hoile bi bhal laga cheez te pra apna hushiar kurina lobole laga, thik hobole laga toh hushiar kurina hunise koile toh blessing hobo. Etu pra pay attention to what you are hearing koina hi ami khan la Prabhu Jisu Krista pra hi ami khan ke ete koi dina ase de. Kan thaka manu huni lobi de kola etu tai bar bar tai koi nai thake de. Why kile koi ase koile tu our hearing, listening kura, hearing kura, huni na thaka tu very ami khan logote etu important ekta howa laga. Muribole laga, zinda hobole laga, dangor hobole laga, giribole laga, ami khan la life tu banabole laga tu eman hearing te ase de koa laga thaka pra hi. Ete Prabhu Jisu Krista pra hi ami khan ke pay attention to what you are hearing today. Etu pra apnar sob dikha tu don't believe everything that you see. It may be deceptive hobo pare na. Don't believe everything what you hear. It be deceptive hobo pare de. Pay attention. Ki ase? Reasoning kuribi, research kuribi, bhabna kuribi. Manu koa ase koi kena jaise koile tu ki jane ami khan phasai dibole laga hobo pare. Oh, dikhia tu ki ase koi kena ja time te thik nohobo pare. Etu pra before you take a step, before you make a move, before you decision naloa age te bhabna kuri lobi. Be careful what you hear laga te hi ase de. Eve bi sap pra ahina kotha koa time te nahuni thakile kiman bi bhal hobole ase. Prithibi toh bishi aram thakibole ase toh. Pusna olai kena kam nakuribo toh. Dukh hoi jaise toh pap ahia pra. Tai tu hunia tu loise toh na, deception hunise toh tai toh. Etu pra aman, if we are careful, etu aha tu filter kuribole janise koile na aman pra kiman bi bhal hobo na. Ami laga ita well ase. Ita thanda somoi, ita winter ahise koile toh bishi iron la content bishi howa pra pani toh bhal nai. Olop lali bi hoi, aru etu iron la gun bishi thake, eneka la bi thake de. Etu pra ki kure, ami filter cholai toh. Kile manu utu khabo na pare toh. Hoile filter kura laga piche te toh pani ekdom sapha hoi jabo, gun bi na thaka hoi jai. Khali ami laga etu well la kotha nai, bishi winter te ahise koile bishi manu laga well toh, almost every well toh etu laga problem te face kure de. Etu nishina ami khan khabole laga, lobole laga toh ami khan hushiar kuri nahi, etu filter kuri dibo parise koile toh will be safe na. Ami khan la atma toh, ami khan la gao toh bhal hoina thakibo de. Hoile bi if we don't pay attention, tate kisim foreign object khan, harmful object khan ghusi koile toh bimar hobo toh ami khan alag alag laga. Atma laga bimar alag alag amar toh olai jabole ase toh. Etu pra ami khan positive aspect te saise koile mane, Isor kotha tu ami khan purile tu hi, it is very beneficial for us again. Romans 10 te ami khan sai kena aha tu, ami khan la biswas tu growth hobole laga, biswas tu mojbut hobole laga, etu kot pra ahi ase? Isor la kotha pra ahi ase, bishi toh na. Etu pra Isor kotha toh hunibi, aru hunibi, aru hunibi. Kile mane, through the word of God, gospel te pra hi, it will strengthen your faith. Apna ta khara kuribo, mujbut jabo paribo de, koa laga ase toh. Etu pra ami khan laga hunia de duita ase toh, bia laga bi thaki jai, negative laga bi thaki jai, positive side bi thaki de. Etu pra ami khan hushiar kuntu bhal ase, kuntu thik hobo, ami khan jani kena hi jaise koile mane, ami khan toh blessing tu pabole ase de. Galatians chapter 5 verse 7 and 8. You were running the race beautifully. Who cut in on you and stop you from obeying the truth? Such influence does not come from the one who calls you. Ede vachan te koi ase, apnar toh Apna laga spiritual journey, spiritual laga race tu Jisu Krista ke log pabo karne apnar pra hi chuli kena jivan tu apnar khetai kena thaka laga apnar bishi sundor ekdam common kuri para laga bhal sundor hoina eman bhal kam kuri na hi apnar tu race tu, you're running your race for God, for Lord Jesus Christ. Iman bhal kuri ase. Hoile bi itu laga majo te kun ni majo te ahina itu ke kati dina apni ke itu tu kun pra rukhabat kuri dise ho, koise to. Who cut in and stop you from doing, obeying the truth? Isor la kotha apni mani kena chuli kena ja ase to apni to. Isor la hukum tu mani ase to. Hoile bi itu kuri na ja time te somebody majo te ahi kena itu ke bon kuri dise. Now the person, Galatian manu tu itu laga hungsa laga, sacha laga hisab te na chulia hoi jaise. Isor la kotha hisab te na chulia hoi jaise. Tai khan laga journey tai khan la jai thaka tu divert kuri dise alag jaga te. Sida jai thaka tu ita tu alag te divert kuri dise. Kun pra ase ho koina hi, ede Paul pra Galatia manu ke gali dise de, ede. Aru ede koa ase, such influence does not come from the one who calls you. Itu manu tu, apnar ke eneka kuri na thaka manu tu, ede tu Isor logot pra hi, Isor laga manu, Isor pothai dia manu logot pra nohoi. It is not from God. Apnar laga spiritual journey, apnar bhal hobo karne, bhal duribo karne, sundor hobo karne, Isor la kam dangor kuribole laga pra time te, if somebody is stopping you to do that, itu hobole karne kunba manu rukhabat kuri ase koile tu, always remember that they are not from Jesus. Ede Galatia manu khan la Paul pra sapha hoi dina ase to ede. Etu para etu koi ase, such influence does not come from the one who calls you. KJV khan te saise, etu la influence laga te persuaded koise te eneka laga te bi koi na ase de. Etu tu ki ase koile manu tu manu ekta logot te ahi kena hi eneka ase de, etu ase de, eneka hobo lage to convince kuri dina, utu laga bhabna tu ulta kuri dia na, etu ase de, influence kuri dia, persuade kuri dia laga tu na. Apnar tu, "Etu thik ase, eneka hobo lage," eneka kuri thakile bi manu pai na, "Eneka nokuribo lage to, etu thik nai to, sabi na eneka ase to, etu ase to, etu ase to, etu ase." Dunia la sob alag alag kuri nai kotha koi dia tente tai age para, "Oh, etu golti ase to, apni koa tu thik ase to." That is influence kurila, persuaded koa tu etu ase de. Hoi nohoi? Manu logot bi ahibo pare de. Dunia laga chis alag alag ahibole ase. Itya tu sabi, ama laga, ama itya dunia te, ama itya thaka laga, etu present ama laga generation tu ki laga ase koile tu sab tu ekdam, sab te bi, ekdam sab jaga te bi advance hoi kena hi ja laga, technology phale hoile bi bhal kuri na ja laga somoi ekta hoi jaise de itya tu ama khan. Ami khan la life tu itya sab technology khan logote bishi ami khan dependent hoi jai kena, itu khan na thakile tu ami khan kam kuri na para laga hoi jai la time hoi jaise to itya tu. Itu para through that para bi ami khan logote bi golti rasta kuri dibole laga pabo de. Itya information tu in our fingertips na, itya sab pabole laga time ase. Itya tu AI laga time hoise to itya tu. Anything that you want to know na, ki hobole dibi, any subject, sab hoi jabole ase itya. Ami kali last December laga age te ama la deacon bi ase, tai logote bi ami dikhaise de. Poila tu gana compose kuribole la tu it takes time na. Composer tu first gana tu ekta ekdam ekdam jaga influence tai logote inspire kura laga jaga tu hobo lage. Aru but in the itu la topic bhabna lyric tu itu ase, itu ase, dui ekta duita line likhibo, rakhi dibo. Next time hobo, likhibo. Koina months and months and years lagi na lyrics tu likhibo. Ya. Itya tu AI laga time te tu 1 minute bi nalage de lyrics likhibole. Ki laga apni gana kuribo mon ase, itu lyrics kuribi pat likhi ulai jabo ena laga. Aru music compose kura te bi, itu ke matibo lage, itu matibo lage, ekdam eneka laga time ase. Itya tu lyrics bi ulai jabo, gana bi jabo, gana bi ki laga type lage? Rock laga hobo neki, na ballad laga hobo neki, reggae laga hobo neki, country laga hobo neki, Hindi laga hobo neki, Japanese laga hobo neki? Ki laga culture laga hobole dibi? Takes just 2-3 minutes to create. Gana lyrics bi ahi jabo, gana bi ulai dibo. Itu para ami tai ke ahise, koise de, Christmas time ahi jaise. Gana ekta compose kuribo na. Ki laga apni topic kuribo mon ase koa time te, Isor laga blessing on my family koa ase. Chalo, etu la title hi likhi dise, 2 minute pra ulai jaise de gana tu ta. 2 minute ulai tai huni na, etu new release ase to, koina. Eneka laga system hoise de to. Research kuribole mon hoile bi, etia to, it's just in your fingertip ase de. Media ke eman access kuribole laga parise de. Bhal bi bhorta ase, biya bi bishi ase, mislead kuribole laga bishi ase. Etu pra aman hushiar hobo lage de, aman. Aru 2, 3 years ami khan la Noah Ark Ministry khan, etu Sikkim te outreach laga ja time te ekta manu ke log pai na kotha kuri na, "Kun pra apni ke baptize kurise?" koisile, tai hudia time te, tai nijor nodi design kurise koise. Keneka nijor kuribo paribo na? YouTube pra paise to, koise to. YouTube pra teaching paise, koise to. See, ami khan ke mislead kuribole laga, eneka laga age te ase de. Etu ami khan janibo lage de. Etu end times ase de. Etia prithibi somoy to, etia to antim din hoi thaka pra bishi ami khan hushiar hobo lage. Etu pra ami khan ki hunia ase? Hushiar hobo lage de. Bible koa ase de. We have to test the spirit. Isor la kotha te pra filter kuribo lage de, ami khan de. Etu ami khan Isor la kotha tu, etu najanile tu sob harai jabole ase. Bible koa, koi dia nisna, "My people are perishing," koa ase. Moi laga manu khan sob harai ja ase. Kile? Isor la kotha najania pra koa ase to. Manu pra kiman, kiman ki koi thakile bi, "Isor la kotha tu etu koa ase to, etu nohobo to," koa ase. Etu kobo to. To you have to stand. Isor la kotha vachan te ami khara kuribo lage to. Kiman manu 10 jon, 20 jon pra kiman kobole dibole dibi. What? Isor kotha ki koi na ase? You have to stand there. Ama test, we have to test the spirit. We have to test the word. We have to test them with the word of God. Na, itu ase de. Itu pra hi aman ke bachai kena rakhibo paribo de. Nohole to dunia te to aman ke mislead kuribole laga bishi ase de. Koa te bi, itu bi koi dia ase de. Social media khan te dikha sob biswas bi na kuribi. Video khan sob dikha bi biswas bi na kuribi de. Nagaland te iman ekbar to ekta bishi strongly bia pra kam kuri na ahishe to dunia Nagaland te hoile bi. Church of the Almighty God laga, etu khan laga cultic, cult laga teaching khan to kiman borta hoishe. Tai khan la agenda to friend banabo, piche alop tai khan la link to, teaching khan, links khan, books khan la link dina purina, eneka purina, jaluki tak punchi to. Iman tak ama khan la te eneka strong kurina aha bi ase. Etu pra social media khan te ki ki ase, sob bi apnar don't believe all this thing na. Sob biswas bi na kuribi de. Etu pra aman hushiar kuribo lage. Aman logote check kuribo lage. Kyan ki teach kuri ase, aman hushiar kurina aman teach kuribo lage de. God Almighty laga teaching tu ki thakise koile mane, Jisu Krista tu aru second coming tu hoise koise de na, in the form of a woman. Eneka hoise koile tu, utu tu amane etu laga kotha tu Bible tu Revelation te sai na ahile napabo. Whole Bible te ahina etu la eku napabo, support na kuri tu. Hoile bi manu tu kineka hoile iman biswas kurina, kineka iman follow kuri pa ase bhabna bi ulai ho. Satan laga techniques khan, Satan laga idea khan bi bishi gira ase de. Twist kuri de na. Serpent pra Eve logote aha time te sob misa nohoi to. Maybe 90% Isor kotha hobo pare to, na? Maybe 10% tu utu deceptive laga, deceive kuribole laga ekta duita word. Maybe even a single word pra deceive kuribo de apni ke. Te verse ekta te just say 12 words ase kobi. 12 words te ekta words pra different meaning dibo pare de. Maybe even a single letter can make difference. Etu ase de. Apnar ki huni ase ho, koa tu, be careful, etu pra koa ase de. Gospel tu preach hoi ase na nai, na? Etu laga tu, Isor Jisu Krista ke glorify kuri ase na nai? Always keep those things in mind and always come back to the word of God. Isor kotha te aro hodai wapas ahibi de. Then you'll be safe. Etu ase, etu pra ama khan laga scripture reader te, yate, age te, Deuteronomy laga 4 laga 36 te koi dia tu. You have been made to hear his voice from heaven, so you may be instructed, and he showed you his great fire here on earth, and you heard his voice from the middle of that fire. Etu pra etu laga text te koi dia tu ki ase? Isor pra tai laga awaz tu hunibo paribo karne ami khan ke banai dise. Isor pra ami khan ke kan banai dia tu ki karne? Tai laga awaz tu huni paribo karne banai dise de. Isor la kotha tu sorgo te pra koi dia laga kotha khan tu etu huni bole paribo karne huni dise de. Isor laga tai la pra hi instruction di dia khan tu, tai pra hi koi dia khan tu huni kena, buji kena jabo karne banai dise hoise to. Isor laga manu khan ke enka banai dise hoise de. Etu pra ami khan tu kiman bi khushi manu khan ase ami khan tu. Isor laga kotha tu puri kena, huni kena, buji kena, chulibo para laga etu privilege pa tu ami khan kiman khushi la kotha ase o. Prithibi dunia te manu nisna Isor alag manu ke dia nai de. Janwar khan ke etu la system te banai dia nai de. Kunba janwar khan ke jan gospel preach kuri sabi. Bujibo na bujibo sai sabi ekbar. Janwar khan ke, guru khan ke, murgi khan ke. Kiman apnar kotha kurina din bhar, rat bhar, kiman kuri kena kurile, kitia bi na bujibo to. Hoile bi Isor to tai laga etu kotha tu huni kena buji para laga tu Isor tu etu laga privilege tu ami khan ke dise koise de. Etu pra ami khan tu khushi hobo lage de. Khushi hoina thakibo lage de. Ami khan bachibo karne, ami khan eternal life pabo karne, ami khan ananta jivan tu thakibo karne, sorgo te jabo karne, Isor tu sob tu ready kurina, etu laga rasta tu khuli dina, ami khan ke privilege dia ase de. Etu ami khan khushi hoina thakibo de, koa laga etu ase de. Ami khan hoi, kali portion tu najana somoi te tu, Isor najani kena hi khushi khushi kurina andhera laga rasta te jai thakibo pare de. Hoile bi jitia ami khan pra Jisu Krista ke biswas kurina hi, ami khan la Prabhu ase koi mania laga din te, ami khan ke sob tu samba kurina, sapha kuri dina, naya sob kurise. Ami laga suku tu bi sapha kuri dise de, naya kuri dise de, kan bi naya kuri dise, hat theng bi, awaz khan hoile bi, sob naya Isor pra kuri dise de. Isor laga, Jisu Krista la lahu pra, ami khan la gausri tu kini loise de, purchased by the blood of Jesus Christ. Etu tu ami khan laga nijor laga gausri nohoi hoise de, Jisu Krista laga, Isor laga gausri tu hoi jaise de. Etu pra etu Isor tu dia tu ami khan Isor mahima kuribo lage de ami khan de. Aru ki huni ase, Isor laga bachan tu puribo, puri kena, huni kena, jani kena, buji kena, ami khan etu laga hisab te chuli na jabole kuribo lage de. Jitia ami khan puri thakile bi, huni thakile bi, eko etu laga hisab te apnar hi thakise, namani kena hi apnar chuli kena, hua hunia tu huni thakibo pare, hoile namani kena eni thakile tu mon tu tan, tan, tan hoi jabole ase de. Etu pra etu hobole nadibo. Ki hunia ase, hunia laga hisab te ami khan la jivan bi chuli dibo lage de, koa laga koi dia ase de. Thank you. Praise the Lord.